Enkosini ke guys, subscriber and namhlanje sizawujonga u-PowerPoint. U-PowerPoint ke naye uphuma kule package ka-Microsoft Office ufana njengo-Excel, and now PowerPoint most of the time usebenziselwa for i-presentation. So mhlambi unazo i-presentation uzafuna uzenza. Namhlanje ke sizawubonisa umzekelo, sizakwenza i-presentation, and le presentation sizawujonga umzekelo we-visit. So into esabu-diary, a one-day visit, holiday, senze i-presentation, and sawuzama nofaka most ye-functionalities ezikhoyo apha ku-PowerPoint. Apha phezulu ke u-PowerPoint uyafana ke, similar kunazo ezinye zonke Microsoft Word, Excel, in terms of apha ku-home bakhona paste, copy, amagama, yonke into. Qha ke yona ke no-insert balapha, uyakwazi u-insert into ezifanayo. Apha i-difference xa uza kwi-design, because ngeye-presentation, so ungachuza izinto ezi-different for i-backgrounds. So uzokwazi uba nale presentation, no transition, fade in, fade out. So it's about ufuna ingene njani i-slide sakho, but sizawuyenza kodwa si-choose as option xa si-create as presentation. Le once I-creator, si-choose one of the options apha, sibone injani xa kudlala i-presentation. Khona ne-animations, slideshow kulapho ke ubona khona i-presentation yakho uba izoba njani, no-review uba ufuna add i-comments or ubona i-comments, i-language, uview, it's about ufuna uyibona njani before uyipresente. So you can see, yabona xa uthi outline view, sided view, note page, so normal view lona. So those are the different types of views zika-PowerPoint. So ke sizawuqala ke, so let's say obviously i-structure sasenza sawuqala nge-front page. Ufuna ke uba ne-front page yakho xa wenza i-presentation ezawuxelela i-reader or lo mntu ubukele i-presentation yakho uba ingantoni le presentation uzayenza namhlanje. So le first slide sizayenza i-presentation slide. Xa ufuna u-add ezinye izilide, uya-right click apha kwi-mouse yakho yekhompyutha yakho, uthi new slide. Xa uthi new slide uzawufumana islide esitsha. So depending uba wena if sowuyazi uba izilide zakho zoba ngaphi, ungave sikuzenze kule number ufuna zibe yiyo. Then la front page sizayenza i-background, or masithi i-front page. So kwi-front page yakho uzafuna mhlawumbi ufaka i-title, take the team, we gon' be hot like steam. I just got the dreams, I know what you mean. It's all funny to the feet, I get 50 to my G. So asithi mhlawumbi i-title yakho, so uyakwazi udraga if unamagama aspaceke out, or udecrease i-font yakho. And then nalapha you can put ba ufuna zibe semidleni amagama akho, or abe lapha ezantsi ecaleni emidleni, but you always want i-title yakho ibe semidleni. Then sithi mhlawumbi bold, my recent visit to Cape Town. So apho uzawuthi my first day journey, diary. So okay, if ufuna ubona uba i-presentation yakho izoba njani before upresente, uzoya apha ku-slideshow, othi from current slide. So as uyibona ehlobe ngalo, this will be i-current slide. Zoba i-current slide yakho lena. Ngaphinde ubuyela ngopress u-escape.
mhlambi ufuna u-add ne-background, let's say kule slide sakho unga-choose i-picture or unga-choose i-color depending i-choice yakho nayifunayo. Mhlawumbe thina sizawusebenzisa i-picture, so whatever picture ozoba nayo apho kwikhompyutha yakho ungasebenzisa yona. So umzekelo siya ku-insert, sithi picture, sichoose picture siyifunayo. So apha into ungayenza ungadraga le picture yakho, yenze ibe nkulu, yenze ibe ncinci, ifithe lesi screen se-presentation sakho. Mhlawumbe sithi siyitsalele ecaleni as well, so ungayitsala ngapha, utsale ngapha. Uyabona amagama ayaqhubeka. So into ungayenza ungathi send to background, so izawuya apho ku-picture formatting, uthi send to background. Xa uthi send to background ayavela la magama. Xa kula magama awubonakali, masitshintshe color, sithi white, then nalapha sithi white, sibeke apha endaweni ebonakalayo. And then it's better when it's dark, so masinyuse le title sibeke kulo blue, and then lena sizawubeka apha. So izoba i-front page yakho lena ye-presentation yakho. Phinde sijonge uba izoba njani, izoba njena xa uyipresenta. Singathi escape, sibuyele. So mhlawumbi ke uzawufuna ukwenza i-contents page to tell the reader bana what's there to follow or the audience. So apho unga-inserta i-objects or ungabhala i-text. Thina sathi page 1, the first page 1, the first morning, the page 2, searching for activities, and then page 3, the morning bus views, page 4 to the end. So you xelela i-audience yakho bana there will be 4 pages to follow. So since siyazi singathi new slide, let's create 4 pages as empty from the contents. New slide, and the contents yethu ngathi isabudal. So let's say sifuna i-background siyenze mhlawumbe ibe yi-color, singathi insert shape, and then shape isithi square. So singazobesa square apha, nesifake pha, sithi outline, no outline. Then mhlawumbe sifuna utshintsha i-color, sithi masiyenze gold. And then nalapho ngathi send to background, and then uzise i-content zakho. And then nalapho ungenza i-word art, so you can choose different types of. So mhlawumbe sithi sifuna ibe njena word art yethu, sibone uba izoba njani xa sipresenta. Okay, masithi siyayithanda. Le izoba i-contents page yethu. Uba singasebenzisa siya ku-format, basifuna utshintsha i-color. Sibone uba maybe there's a lighter color we can use.
You can choose from different types. Digit dash up in my circle, you can roll. Only cash up in my vision in the south. Now I'm smashing on the model cause I bought. Okay, so senza umzekelo, I'ma take the team and then sijonge, okay, siyayithanda like steam. I just got the nalena singayenza ifane nale. It's all funny to the Okay, few. I get 50 to my G. sithi okay amagama right, space out amagama by going to home, and then apha ku line spacing to and space it out. Current slide, and then a new slide. Sit here ngoku mhlawumbi sifuna uthetha about our first morning. Cause this shit is real. Cause this shit is real. So i-first morning yethu silapha kule trip. Mhlawumbi sifuna uba consistent, sisebenzise lena heading, or it will depend on what we want for our first morning. We can say our first morning mhlawumbi sifuna ubonisa ii-views. Of le apartment besikuyo mhlawumbi, or the holiday house le ubukuyo ngoku buse holidayini. Singathi insert picture, then xa insert picture iyavela, and then mhlawumbi sizawuthi nansi first morning yethu, sifake ipicture, singayenza ibe nkulu, siyenze ilingane nale square. So esi square ngesibonisayo uba iscreen sakho soba njani. So soloko ifuneka ihlale aligned, picture ngamane adjuster, and then bufuna ubona la magama descend to background. Now ke first morning wethu singathi format, sebenzise layer heading, sithi my view from the holiday house. Basifuna ivela yonke, we can just drag. So if you are lena from your holiday house, and then mhlawumbi ke the second one, you are searching for activities, and then wafumana mhlawumbi bus trip, costs. So ezaseKapa ibus, so ngathi mhlawumbi ufuna ufake i-table, chaza how many columns and how many blocks, so how many rows. So sathi table yethu lena, and then bus trip options, cost, then city time. Then we are trying to show our audience. So ngathi upper insert, so ngathi insert below, insert below, insert below, insert below. And so 10-kilometer trip. It was costing $5.99. Time 8 a.m. So those are different options. 20 kilometer. Trip. And it was $6.99. It was 12 p.m. And the last one, 60 kilometer round trip. 999. It's gonna be 4 p.m. So we can delete these.
delete rows, siyenze le table ibe ngathi inkulwana. So apha iyabonisa i-options that you had. So itable yakho ungayijonga uba izoba njani xa uyipresenta. Okay, ingathi intle, and then ukwazi uvisualizer, bonisa audience. So align i-text ibeke in the middle. Senze ibe nkulu. So sasearcha, choose i-bus trip. Then the next slide sizawubonisa bus trip views. Ukhangela ke i-video. Xa si-eda ke i-video, so sizawuthi mhlawumbi sifuna ubonisa i-bus trip views, sizawuya ku-insert video, futhi browse a video, siyochuza ividiyo yethu esifuna uyifaka. So ividiyo yakho ke izawuvela apha ku-PowerPoint, ungayidraga, then i-heading. Uyafuna singayenza be consistent, fana nezinye i-heading. Ungayenza nevidiyo yakho enkulu, ifit apha kwi-screen. Sivele nje i-heading yethu, and then ekugqibeleni sifuna ukuthi last slide. So apha singasusa apha i-heading, we can insert a picture, sithi thank you. And ke ngoku singajonga indlela ezawuvela ngayo xa upresenta. So izoba njena le, and then xa ufuna upresenta le uthi from current slide now. And then ke ngoku xa siyazi ke ngoku senza i-presentation yethu, singayidlala ibe ngathi iyabonisa i-presentation. So sawuthi from beginning, so ngathi from next, sayitshintsha manually, ayizenzi. Next, sathetha and ividiyo ungayidlala apha xa ufuna uyidlala. So abantu ke babukele nevidiyo while upresenta, bakwazi ubukela. You can move on uthi thank you. Or if ke ngoku ufuna ufakela i-special effects, or ufuna ikhawuleze, or whatever customization, ungathi custom, or uye mhlawumbi animation settings. So let's say sifuna xa iqala mhlawumbi xa iqala ilanuka yethu i-presentation yethu, sifuna mhlawumbi the first slide irevileke xa ivela. So siqala uthetha irevileke, so uzayeka transition, for transition. And then ke ngoku animation sithe mos apha izawurevileka, and then it's about ke ngoku animation bana what happens next. Sizawuthi let's say mayi float in, yabo, so uyayitshintsha. So let's say sizawuthi preview, sayibona uba iyarevileka, then iphinde ibe ngathi floater in. Or singathi none apha, sisebenzise on reveal. So iyarevila, and then we'll use a different one kwezilandelayo. So sifuna singene as appear, so si-appearishe, or fade in. So singathi preview, and then izofade in.
and then mhlambi ufuna uqale le ufade in, then this will be second. Masithi second, then leza vela sthathu xa iqala ipage yakho, and then sithi is apha sifuna visual and split, then lena is on a slide sifuna zingene as a shape, and le video we can choose more. Want it to swell in, try swell in once in this presentation here too, and then thank you to the skangene. And then singayenza preview from the beginning. I'ma take the team. We gon' be hot, hot like steam. So while uthetha ungazisa zingene in, this will be your first warning. Then bus trip costs, bus trip reviews. So ungabonisa ke i-audience yakho uba wenzeni, unga-fast forward while uthetha, go forward while ukule presentation yakho. And bayibone ke i-trip yakho. Xa kugqibile uyakuthi thank you, siyabulela ke ngobukela. Uyekele now PowerPoint from presentation from start to beginning. Enkosi ngobukela, nihlale subscribed, like the videos and comment if ikhona nje into efuna uyiqonda. Enkosi.